Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ onı, cuma aqşamı künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Patlayıcı madde yapuvı ve terror eylemine azırlıq. Bunen Rusiye Federal telükesizlik hızmeti ukrain tarafdarı faal Oleg Prıhodkonı qabaatlay. Bu aqta UA TVge advokat Nazim Şeyhmambetov haber etti. Tünevin işğal etilgen Qırımda Oleg Prıhodko Rusiye quvetçileri tarafından esassız yaqalanıldı. Evinde tintüv keçirildi. Al-azırda faal Federal telükesizlik hızmeti binasında tutula. Bugün sıñırlama tedbiri saylanacaq. Tünevin Oleg Arkadyeviçniñ garajında qıdıruv keçirildi, bu vaqıtta anda trotil şaşka tapıldı. Yanıcı ve harap etken maddeler tutıp alındı. Oleg Arkadyeviçniñ aytqanına köre, bütün bu şeylerni oña qoyğanlar. Operatsiya Federal telükesizlik hızmeti ketirgen şaatlar iştiragınen keçirildi. Bu, o, Ukraina tarafdarı olğanı içün siyasiy taqipler olğanını tüşüne. Bu, Rusiye quvetçileriniñ Prıhodkoğa qarşı ilk basqıları degil. 2019 senesi fevralniñ sekizinde Federal telükesizlik hızmeti onıñ evinde tintüv keçirgen edi. Quvetçiler ukrain timsalleri, Svoboda fırqasınıñ bayraqları, qırmızı-qara bayraqlar, Stepan Banderanıñ süretleri, tehnika ve ev CD-disklerini aldı. Tintüvden soñ Prihodkonı Aqmescitke alıp kettiler, anda faaliyeti ve esas Ukraina ile bağları aqqında sorap sorğuğa çektiler. Ukrain siyasiy mabüsleri Vladimir Dudka ve Aleksey Bessarabov Moskvanıñ Matrosskaya tişina taqiqat tevqifhanesinde. Bu aqta Vladimirniñ oğlu İlya Kavernikov bildirdi. O, keçenlerde siyasiy mabüslerni Ukraina konsulı ziyaret etkeni aqqında haber etti. Vladimir Dudka ve Aleksey Bessarabovnıñ bulunğan yeri bir qaç afta bellisiz edi. Ukrainler sentâbrniñ soñunda Qırımdan Moskvağa etap etildi. Bessarabov ve Dudka Dmitriy Ştıblikov ve Yevgeniy Panov ile beraberlikte üç yıl evelsi işğal etilgen Qırımda yaqalanıldı. Olar ukrain istihbaratınıñ sımarışınen yarımadada diversiyalarğa azırlıq körmesinen qabaatlanıldı. Ukraina telükesizlik hızmeti bu malümatnı red etti, Dudka ve Bessarabov 14 yıl sert apis cezasına mahküm etildi. Oktâbrniñ on beşinde mahkeme ükümlerine berilgen istinaf şikâyetini baqacaq. Avropa parlamenti Ukrainada barışıq esnasını baqacaq mahsus taqımnı meydanğa ketirmege teklif etti. Bunı Brükselde umumiy toplaşuvda Letoniya mebusı teklif etti. Anda ukrain meselesi muzakere etildi. Avropa Birliginiñ tışqı işler ve telükesizlik siyaseti meseleleri baş temsilcisi Federika Mogerini Avropa Birliginiñ Qırım ve Donbassqa dair pozitsiyası deñişmegen qaldı, dep qayd etti. Olar Ukraina qısmı, Avropa mebusları Ukrainadaki islâatlarğa destek bildirdi ve Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilmesine yapılğan adımlarnı maqul kördi. Bunıñ ile Ştaynmayer formulası da muzakere etildi. Men Ştaynmayer formulası barışıqqa adımlar olğanına inanmaq ister edim, amma bazı şübelerim bar. Şimdilik bundan fayda tek bir Rusiyege olacaq dep körüne. Rusiye Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinde saylavlar keçirip, boyeviklerge qanuniylik berecek. Tamam buna halqara toplulığına qaytmaq içün Rusiyege ihtiyacdır. Ukraine deserves much more serious our support. Ukraina em islâatlar içün, em turğunlıqqa adımlarında bizim tarafımızdan destekke lâyıq. Barışıq, bu tek Ukraina meselesi degil, şunıñ içün Avropa parlamentinde mahsus bir taqım teşkil etmege teklif etem, o, Ukrainada barışıq esnasını baqacaq. 2018 senesi edebiyattan Nobel mukâfatını ukrain tamırlarınen Poloniya yazıcısı Olga Tokarçuk aldı. Bu seneniñ laureatı avstriyalı Peter Handke oldı. Edebiyattan mukâfatnı birden eki kişige berilmesiniñ sebebi, keçken sene qavğa çıqqanı içün laureat adınıñ ilân etilmesi soñrağa qaldırılması oldı. Nobel aftası oktâbrniñ yedisinde başlandı. Endi tibbiyet, fizika ve kimiyadan laureatlar ilân etildi. Yarın Barışıq mukâfatınıñ laureatları ilân etilecek. 2019 senesi Nobel mukâfatı 9000 isveçiya kron oldı. Bu tahminen 900 bin dollar ğalipleriniñ resmiy mukâfatlanuv merasim dekabrniñ onunda mukâfat tesisçisi Alfred Nobelniñ ölüm kününe olacaq. Avstriyanıñ Linz şeerinde yüz bergen patlav sebebinden doquz kişi yaralandı, olardan üçü ağır alda. Bu aqta BBC haber ete. Patlav ava limanı yanında yerleşken çöplükni yoq etüv işhanesinde oldı. Sebepler şimdilik belli degil, vaqa olıp keçken bölgede tuman, amma bu ava limanınıñ işine keder etmedi. Qaza yerinde qurtarıcılar çalışa. Balaban şeerden köyge. Soñki vaqıtta sıq-sıq ukrainler ve avropalılar Vinnıtsâ vilâyetiniñ Buşa meskün yerinde evler satın ala. O, tarihiy qoruqnıñ merkezinde yerleşken. Köyde endi resimler galereyası ve icadiy merkez açıldı. Turistler içün ise raatlıq odaları bar. Nasıl etip ve nenen qasaba biñlerce turistlerni celp etkeni aqqında nevbetteki levhamızda. Zaproşuyem do art-drabını. Sanat merdivenine davet etem, buyurıñız. Bu yerde Svetlana öz içün aqiqiy Ukrainanı keşf etti. Bir qaç yıl evelsi resimler yapmaq içün Buçada ucuz ev satın aldı. Ya kupıla iyi za dvi kartını. Men onı eki resimge aldım. Bir resimni sattım, soñ da bir dane on beş yıl evelsi o 70 dollar edi. Soñra bu yerden ressam ketip olamadı, resim galereyasınen icadiy merkez açtı. Anda em etnika, em zemane bar. Köy ayatını şeerge iç bir vaqıt deñiştirmez, dey. Tut ekologiçno çista zona. Bu yerde ekologiya tarafından pek temiz mıntaqa, ava, suv, 30 kilometr dairesinde iç bir atıqlar yoq. Mında dünyanıñ çeşit köşelerinden keleler, em italyanlar, em fransızlar, em amerikalılar. Musafirler o qadar çoq ki, atta keñeşlemege kerek oldı, atta ayvanlar hanesine qıntavlı odalar. Tut kolıs bula. Evel mında sığır, çoçqa edi, şimdi bu yerde er oñaytlıq bar. 25 yıl evelsi sakinler qasabasını terk etip ketti, evler boşadı ve mahv oldı. Endi Buşa Renessans devrini yaşay. Tahminen 100 evni kelgen adamlar satın aldı, Odessa, Kıyiv, Mıkolayıv. Öyle acayip yerler yapalar, raatlıq içün, öz içün. Köyniñ topraqlarında devlet qoruğı yerleşken, onıñ tarihı 5000 yıl. Buşağa er yıl 60 biñ turist kele, çoqusı endi birinci kere degil. Я відчуваю, що набираюсь енергії. Men ğayretnen tolğanımnı duyam, öyle sakin, eyi ğayret. Kyivge qaytqan soñ bu ğayret daa çoq vaqıtqa yete. Biñ dane yerli sakin içün turistler aqqını iştir. Olar evlerini kiralıq bere, mahsullar sata, aş pişire. Ясно, що люди, які обслуговують цей зелений туризм, Bu yeşil turizmge hızmet etkenleriniñ para qazanmağa imkânlar bar. Asralğan mahsullarnı satalar, daa suvenirler. Bu qadar turist sayısı olğanına baqmadan, köyde bir dane bile supermarket yoq. Я считаю, что очень хорошо, что здесь не Menimce, mında tükânlar olmağanını pek yahşı, çünki tamam etnik üslüp insanlarnıñ diqqatını celp ete. İç olmağanda menim diqqatımnı celp ete ve pek ilhamlandıra. Şimdiki vaqıtta turistler içün yañı toquma müzey açılışı azırlana ve Gaydamak yarında küz manzarası keyf almağa teklif etile. Efsanege köre, anda hazine kömülgen. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.